Düzene baktım, düzensizliğe baktım, içime döndüm, biraz da dışarı çıkayım dedim ve sordum. Bizi binalardan, ders kitaplarından, materyallerden uzaklaştıracak bir alternatif dışarıda bir yerlerde olabilir mi? O zaman şimdi rotayı dört duvarın ve kuralların tamamen dışına, en temel köklerimize, doğanın ta kendisine çeviriyoruz. Bugün eğitimin laboratuvarının bir ağacın gölgesi, sınıfın ise ormanın ta kendisi olduğunu söyleyen bir alternatife, orman okullarına yakından bakıyoruz.